Dios. De repente hamuranki allin hamukurqanki. Icha reconciliakuq kayta munachkanki. Icha musuq anamrak allin lluptikaramunki. Kananmi kachkan tiempo de gracia, kachkanraqmi kuyakuy. Tayta Dios, hermanos, qayasunki. Allinpaqmi pusamusurqanki. Manam kikillayki chamurqanki. Espíritu Santo pusamusurqanki. Hatarichik, a ver, hatarichik. Gloria a Dios, aleluya. Hatari, hatari. Bendito Dios. Acompáñame papay. Quichwapi takinaypaq. Gloria a Jesucristo. A ver, imaynataq kachkanki? Imaynataq kawsakuchkanki, papá? Lluptiyta munanchikchu manachu? Kachkanmachu nueva alma, corrimuwaq papi. Dios taytan qayasunki. A través kay simiytakama. Reconciliakuq kachkawaqchu? Kachkawaqchu? Manachu pipas aceptawaq? Bendito Dios. Qamkunaqa manachu munankichik Diosmanta perdón mañakuyta? Imaynataq kawsachkanki? Imaynataq wasikipi? Manañachu ima waynullapas kan? Manachu ima huchallapas kan? Manachu llullakuyllapas kan? Corremos, mamá, corremos, corremos. Gloria a Jesús. Valientekunapaqmi Diospa reino. Aleluya. Imatama suyanki? Para mana chayamunantaraqchu icha pukyu chakinantaraqchu suyasun. Correkamuy mamay, Dios kaypi kachkan, Señorninchik Jesucristo. Aleluya, hatari, ama qillakuychu. Amaraq suyasunchu Diospa piñakuyninta. Kachkanraq misericordia. Bendito Dios de la gloria, Jesús. Manachu kaylamantaqa. Bendito Dios de la gloria, Jesús. Manachu hukchalla huñunakuykuspa ñuqanchik Diosninchikman qaparichwan. Papay, chay tiempopaq ama taytay dejawankichu, chay tiempomantaqa papay lluptichiwanki. Makikita huqari, kaypi kachkani nispayki. Pero ama hinalla tiyanpa ni sayanpa quedakuychu. Bendito Dios Jesús. Hayk'ataq niwan amaya taytay piñakullaychu nispa. Chikallataña piñakuy nispa. Runa rebelde. Hina sayachkay chayna. Dios qawachkasunki. Amaya taytay piñakullaychu. Amaya Dioslla rabiakullaychu. Mana kasukuq churillayki. Rebelde sunqu wawallayki. Ni Señorta. Amaya taytay piñakullaychu. Amaya Diosllay rabiakullaychu. Mana kasukuq churillaykiwan. Rebelde sunqu. Laduykimanta maytataq risaq, qallaykimanta pimataq risaq, qamllamanmi asuykamuyki, qamllamanmi asuykamuyki. Diosnillay kaspa mikuchiwanki, taytallay kaspa pachachiwanki, mana kasukuq churillaykita, rebelde sunqu wawallaykita. Taytallay kaspa mikuchiwanki, Diosnillay kaspa pachachiwanki, mana kasukuq churillaykita, rebelde sunqu wawallaykita. Kunanmi tiempo kachkan, waqaspayki mañakunaykipaq. Chayaramunqa chay hora kanqa manam hermanos Diospa kuyakuynin kanqachu. Manam kanqachu misericordia. Maya taytay piñakullaychu, Maya Diosllay rabiakullaychu, mana simiki kasullasaywan, mana simiki uyarisaywan. Laduykimanta maytataq risaq, qayllaykimanta pimataq. Qamllamanmi asuykamuyki, qamllamanmi asuykamuyki. Maytataq iglesia riwaq? Pimantaq qapariwaq? Solo Diosllanchikmi, hermanos. Solo payllam, hermanos, kaypi kachkan. Taytallay, mikuchiwanki, Diosnillay, pachachiwanki, mana kasukuchu reynaykita, rebelde sunqu wawa. Paylla mikuchikuq, hermanos. Diosnillay, mikuchiwanki, taytallay, pachachiwanki, mana kasukuchu reynaykita, rebelde sunqu wawallay. Gloria a Dios, aleluya. Icha unqusqa kachkawaq, corremuy papá, paypi Jesucristo kachkan, doctor de los doctores, médico de los médicos. Abraham, corrikamuy, escapamuy. Aleluya, bendito Dios. Kuyasqay Diospa llaqtan, imaynataq tarikunki, maypitaq wischururanki Diospa kuyakuyninta, imata ruwaspaykitaq Diostaqa dejaruranki. Kuyasqay Diospa llaqtan, imaynataq tarikunki, maypitaq wischururanki Diospa kuyakuyninta, imata ruraspaykitaq Diostaqa dejaruranki. Imataq kawsa karqa chayna duro sunqu kanaykipaq, maypitaq punta kuyakuy kachkan, puntataqa waqaspa servikurqanki, waqaspa alabarqanki, imataq kawsa karun, maypitaq dejarunki punta kuyakuyta. Apocalipsis 2:4, nikullawachi kaynata. Apocalipsis 2:4, nikullawachi kaynata. Kuyakuq dejasqaykipi, contrallaykipi hamuni. Kuyakuq dejasqaykipi, contrallaykipi hamuni. Apocalipsis 2:4, nikullawachi kaynata. Kuyakuq dejasqaykipi, contrallaykipi hamuni. Kuyakuq dejasqaykipi, contrallaykipi hamuni. Señormi hamuchkan qampa contraykipi. Rebelde kasqaykimanta, mana wanakuq kasqaykimanta, kunanya Tayta Diosta niy, perdonaykuway papay nispa. Santo, santo eres Jesús. Iglesiayki papay kaypi kachkan. Qamya preparay papá. Tukuy mana allinmanta hurquy. Bendito Dios Jesús. Maypi kachkanki qampas uyariwachkanki. Qunquraspayki Diosta mañakuy. Diosman willakuy. Diosqa perdonaykusunkimi. Kachkanraqmi oportunidad escaparunaykipaq, salvación tarirunaykipaq. Oh Santo Jesús. Aleluya. Misericordia, Padre. Bendito Dios. Kaypi kachkaniku, papá. Sintini qampa presenciaykita. Qampa podernikim kaypi kachkan, papá. Juntaykuy, Señor. Bendito Dios Jesucristo. Aleluya. Gracias, Señor. Gracias, Padre. Haykataq reconciliakuq kawaq makichaykita huqariykuy. Ahí hay dos. A ver, hermanos, ayúdenme. Hermano Pastor Francisco. Maypi papay kachkan. A ver, reconciliakuq. Aleluya. Kaypi hermananchikkuna kachkan. Corrikamuy, papá. Bendito Dios. Aleluya. De repente, karun karunllapas hamurqa. De repente fiestallaña chayaramun. Huqarichayku yapamanta. Kaypi kachkan hermanochikuna huqarichayku. Ven yanapaykuy. Gloria a Dios Jesús. Aleluya Jesucristo. Bendito Dios Jesús. Señor mawillakuy. Kaypi ladoykipi kachkan Señor. Aleluya. Imayna kanqa wawaykikuna? Imatataq mikuchiki mana mikuy kaptin? Bendito Dios de la gloria Jesús. Aleluya Cristo Jesús. Aleluya. Huk wak wawa kachkan wakpi unqusqa. Bendito Dios Tayta chiki hermanos sanoyachinqa. Señor Jesucristo es doctor de los doctores, aleluya. Señor papá, han papá, amor, han sanoyachinqa mi Señor. Yanapaykuy Padre. Aleluya, Cristo Jesús. Bendito Dios Jesús. Aleluya. Gloria a Dios, aleluya, Cristo Jesús. Orakuy, papá, orakuy. Orakuy. Bendito Dios Jesucristo, gracias Dios Todopoderoso. Aleluya, aleluya, Jesús. Maypitaq suyachkawaq reconciliakuq, a ver, huqarikamuy. Gloria a Dios. Yanapaykamuychik, siervo. Correychik, papay. Necesitawachkanchik wakpi. Aleluya. Corre, papay. Hatarichik. Bendito Dios. Pastor Elmer, correkamuy, papá. Gloria a Dios. Taytanchikmi pusamurqa kay churinkunata. Kaypi paninchikkuna kachkan. Ladoykipi kachkan huk qhari. Aleluya, Jesús. Ama pipaq qhawakuychu, Diosta mañakuy. Gloria a Jesús. Aleluya. Bendito Dios de la gloria. Yanapaykuy, papá, yanapaykuy. Bendito Dios Jesucristo en misericordia, Padre. Aleluya, Jesús. Gloria a Jesús. Bendito Dios Jesús. Aleluya, poderoso Dios Jesucristo. Gloria, aleluya, Jesús. Bendito Dios de la gloria, Jesús. Icha, primera vez hamukuq kachkanki. Primera vez hamukuq makichaykita huqarikamuwaq. Primera vez hamukuq. Maypi kachkanki? Primera vez hamukuq. Sea valiente, hermanos. Manas por primera vez hamukuq. Gloria a Dios. Icha chayraq hamukuq hamurqanki. Tayta Dios kanan tuta necesitasunki. Yanapaykuykimanmi oracionwan. Gloria a Jesús, aleluya. Mi papi, mamá. ¿Has venido por la primera vez? Mami, Tayta Dios kuyasunki. Gloria a Jesús. Aleluya. Papay, ahora sí, valiente, dale. Vamos, papá. Ven, papá. Un valiente. Gloria a Dios, hermano Francisco. Padre bueno Jesucristo. Papá, yanapaykuy. Kay valiente qhari. Aleluya. En los caminos de Dios. Wakta pasakamuchkan. Valiente mujer. Para los valientes vida eterna. Corre muy mamá. Aleluya. Kay laduchan. Kayman papá. Ahora sí, kayman mamá. Bendito Dios Jesús. Gracias. Aleluya. Mamá. Bendito Dios de la gloria Jesús. Mañakuy. Dios tayta voluntad. Hermano Hermes. Papá. Gloria a Dios. Dios. Bendito Dios de la gloria, Jesucristo. Kachkanmaraq, chaychayta kachkawaq, mamá, joven, señorita. Oportunidad de kaytuta. Gloria a Jesús. Aleluya, aleluya, Jesús. Gloria a Jesús. Aleluya, poder la gloria a Jesús. Albaykuyta munasun, Señorllaymi qayasunki, salvaykuyta munasunki. Asuykamuy runaman, imanaspa ayqichkanki, Señorllaymi qayasunki, salvaykuyta munasun. Imanasqa ayqichkanki, asuykamuy runamasi. Aleluya, Jesús. Tayta Diosqa qayasunki salvaykuyta munaspanmi. Bendito Dios de la gloria. Kachkanmanraqchu alguien valiente warmipi qharipi. Kaypin kachkanmi Taytallay ninanpaq. Gloria a Jesús. Bendito Dios de la gloria, Jesús. Gracias, Señor, por esta noche, por esta oportunidad, por este espacio, Padre. Aleluya, Jesús. Ha sido predicado tu palabra, Señor, en este pueblo de Muqui. Bendito Dios de la gloria, Jesús. Gracias, Taytallay. Gracias, Jesús. A ver, makinchikta huqariykusun. Aleluya, Jesús. Vamos a glorificar. A la gloria del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. A ver, reconciliakuqkunawan kay hina puntachallapi sayakuychik. A ver, nueva alma, gloria a Dios. Kay puntachapi sayakuychik, hinaspa waklawchaman kutiriykuspa. A ver, reconciliakuqkunapas kay lawpi sayakuychik. Ahora sí. Gloria a Dios. Haykataq kusikunkichik kuyasqa wawqi paniykuna. La fiesta no es en vano. Manam fiestaqa yanqachu. Acá hay tus almas nuevas. Amén. Hay fiesta en la gloria de Dios. Gloria a Dios. A su nombre, iglesia. A su nombre. Haykataq abrazaykuchwan kaypi Bendito Dios Jesús. Animayku ya. Maymantataq kay hermanonchik hamurqa? Tapuykurankichik. Hina kaypi kaqchu. Gloria a Dios. Maymantaq congregan? Maytaq congregan? Maymanta? Pastor. Nuevo es, dice nuevo. Corre, papay. Oveja. Chayaramu papa. Qanmanta ganar dependenqa. Gloria a Jesús. Aleluya. Reconciliakuqkuna hina kaytaq. Banda wanchu. Maylataq. A ver, alabanza bandakunawan, a ver, una fiesta hay que hacer. Gloria a Dios. Hermano, a ver. Una alabanza, a ver, papá. Hermananchik taki hamuchun, hermananchik. Hermana, mamá. Hermana. Yanapaykuwayku, a ver, alabanza, hermano. Banda, mamá. Hermana Mariluz. Hermano Mariluz. Mariluz. Ahora sí. A ver. Para abrazar, pero. Gloria a Dios. A ver. Alegremente estoy cantando, vamos a alabar al Señor. Gloria a Dios. Porque el Señor. esta noche. Gloria a Dios, aleluya. Señor, ya te he perdonado. No te Gloria, gloria, aleluya. Porque el Señor ya te ha salvado. Porque el Señor Hay fiesta en los cielos cuando un pecador se arrepiente. Gloria a Dios, aleluya. Santos del Señor. Ya su nombre, ya su nombre, pueblo que alaba, pueblo que vive, Santo, Gloria a Dios. A su nombre. Y a su nombre. Y a su nombre. Gloria a Dios. Amén. Gracias. Cuando un alma se arrepiente, hay fiesta en los cielos, dice la palabra. Y nosotros también nos gozamos porque encontramos un nuevo hermano más en Cristo Jesús. Amén. Muchísimas gracias, hermanos, los que somos testigos de esta entrega, hermanos, hay que orar por estas almas. Es necesario, hermanos, que nosotros como hermanos en Cristo oremos por ellos. Amén. Entonces, hermanos, ahora sí vamos a pasar a entregar nuestras ofrendas. Amén. Vamos a suplicar a nuestros hermanos que pasen a su asiento, por favor. Dios me los bendiga a cada uno de ustedes, a los que se han reconciliado y a los que se han entregado. Son nuevas almas en el Señor, son criaturas que han nacido. Entonces las criaturas necesitan un buen alimento. Amén. Entonces vamos a pasar a entregar nuestro...